Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Qala Allah Ta'ala Rasulullah sallallahu man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'al jannah. Dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, sepuh sepuh, derek, adik-adik, ingkang kula hormati lan dipun muliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bahwa sareng-sareng kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala antos dalu punika pas kasih sayangipun taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya Allah paring kathah kenikmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Punika nikmat arupi kesehatan punika Allah tasih paring dumateng kula panjenengan sedaya. Wonten ing dalu punika pinten mawon sederek-sederek kula kita sedaya nembe dicabut nikmat sehatipun. Inggih menika nembe merasakan sakit. Pinten mawon menika. Belum kita lihat wonten dalu punika berapa rumah sakit. Di sini saudara-saudara kita yang hari ini nikmat sehatnya ini sedang dicabut Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah nikmat sehat ini Allah masih berikan kepada diri kita sampai detik ini. Maka ini nikmat yang kita syukuri. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga masih berikan kenikmatan berupa kesempatan hidup di dunia ini. Bagaimana untuk menambah keimanan kita, menambah amal soleh kita, yang mana nanti sebagai bekal kita untuk kehidupan setelah di dunia ini. Terlebih jamaah yang Allah Subhanahu wa taala Allah juga berikan kenikmatan yang luar biasa. Nikmat yang paling tinggi derajatnya yang diberikan hanya kepada orang-orang yang dikasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Yaitu nikmat apa? Yaitu nikmat iman, nikmat hidayah menika. Para mila kanthi nikmat hidayah menika, para kanthi nikmat iman, nikmat Islam menika, kula panjenengan sedaya saged hidup bahagia, sukses, jaya wonten ing dunia ingkang sementara punika ngantos mangke wonten ing akhiratipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sak lani-lanipun. Pramila kanthi nikmat hidayah, nikmat Islam menika. Bahwa satu-satunya agama yang dapat menyelamatkan hidup yang adalah nikmat Islam menika. Selawat serta salam kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun berkat fikiripun, berkat pengorbananipun, tetesan darah, tetesan keringat, tetesan air mata, mikir pripun umatipun menika saged bahagia. Karena membawa, mengajarkan, mendakwahkan agama Islam menika saged dugi ngantos kula panjenengan sedaya. Rasulullah, bagaimana ini kita hadirkan dengan Rasulullah SAW. Ini Rasulullah ini tidak butuh sholawat kita. Tapi kalau kita sholawat 1 kali, kita akan mendapatkan 10 kali. Maka hati yang Allah Subhanahu wa taala menika saderengipun kula nyuwun pangapunten bukan dari izin lenggah marang kanjeng punika badhe belajar matur Bapak. Mereka tasih belajar mengke menawi wonten kesalahan menawi wonten dereng pas, kemen sanget kula dipun imutaken, kemen sanget kula dipun lurusaken. Nggih ditambahi wonten Pak Wakil, Pak Bambang, sabar kaliyan pangapunten saderengipun. Bapak Ibu jamaah salat Isya saha pengaosan ingkang dipun lakukan Allah Subhanahu wa taala. Bilih sampun kula lan tangan daya mangertosi Allah Subhanahu wa taala ciptakaken kula panjenengan menika, ciptakaken manusia menika wonten tujuanipun. Tujuanipun menapa nggih punika? Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Bilih Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia menika kagem beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Alhamdulillah wonten dalu punika Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat hidayah punika. Allah pilih diri kita. Pilih napa? Pilih Allah berikan kekuatan saged dugi rawuh wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula saged rawuh wonten masjidipun Allah menika boten karani kekuatan kula menika ya. Boten karena kehebatan kita. Tapi karena apa? Karena kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang Allah berikan kepada diri kita. Nah, bilih banyak saudara-saudara kita mungkin yang hari ini lebih kuat mungkin lebih kaya mungkin lebih bercukupan, mungkin lebih luang waktunya, lebih dekat. Tapi apa? Tetapi belum diberi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Belum diberi nikmat iman menika dereng saged Allah Subhanahu belum pilih untuk menghadiri masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalau mau dari rumah kita mendengarkan adzan dari muadzin, kita menjawab muadzin adzan dan kita doa setelah adzan. Kemudian kita bergegas mengambil air wudhu, kita wudhu di rumah kita. Pripun kita kumur-kumur dosa-dosa yang dari mulut kita Allah ampuni. Kita mengusap muka kita, membasuh muka, Allah hapus dosa-dosa dari muka kita. Kita membasuh tangan, Allah hapus dosa-dosa yang dari tangan kita. Membasuh kepala, Allah hapus, membasuh kaki, Allah hapus. Nika setunggal saking keutamaanipun tiyang ingkang berwudu. Salajeng kita gerakkan, langkahkan suku kula ingkang sedaya wonten masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Pripun setunggal langkah menika menambah pahala, satu langkah menika menggugurkan dosa. Menika nembe satu langkah, padahal pinten langkah pun saking griya ngantos masjidipun Allah Subhanahu wa taala. Salajeng dan masih banyak keutamaanipun sanesipun. Wonten dugi masjid, kita berdoa masuk masjid, Allahumma tafli abwaaba rahmatik. Allah bukakan pintu-pintu rahmat. Kita masuk menggunakan kaki kanan terlebih dahulu. Kita bertemu dengan saudara kita dan bertemu kita salaman, menggugurkan dosa-dosa dari hasil salaman tadi. Kemudian kita sholat. Dikatakan sholat isya berjamaah di masjid punika diibaratkan sholat separuh malam. Karena mungkin nanti dilanjutkan subuh, sholat subuh kami berjamaah wonten masjid, menika diibaratkan sholat separuh malam ya. Jadi separuh malam adalah separuh malam. Sholat isya berjamaah, subuh berjamaah diibaratkan sholat semalam subuh. Padahal diri kita niki sare, tetapi Allah raikan sholat. Kagem cinten kagem tiyang ingkang sholat isya akan berjamaah wonten masjid lan kagem tiyang ingkang sholat subuh kanthi berjamaah wonten masjid. Menika napa bilih kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sedaya. Lan tasih kathah sanget keutamaan-keutamaanipun. Bilih kula lan panjenengan sedaya wonten masjid ketemu sederek senyum, bahwa senyum adalah sedekah, mboten merangkut mawon nggih. Saling aro-aro, tanya kabar pripun. Bahkan nembe senyum mawon dihitung sedekah. Salaman guguraken dosa-dosa. Maka mudah Allah berikan kemudahan pada diri kita. Kemudian dan sekarang dilanjutkan kita ini majelis taklim. Boleh kita pengajian. Maka sebentar lagi insya Allah Allah Subhanahu wa taala mungkin berikan umur diri kita sebentar lagi masuk di bulan Ramadan. Maka Allah Subhanahu pertemukan kita di bulan Ramadan, bulan yang penuh keberkahan. Maka di antaranya kita sebelum memasuki bulan Ramadan diperlukan pripun ilmu ingkang paling pertami ingkang kula mangertosi bilih napa kemawon wonten ing bulan Ramadan kita mangke ingkang saged kula panjenengan menika laksanakaken. Pringo ilmu ingkang pertama saderengipun mabet bulan Ramadan ingkang punika nggih menika katanipun ilmu kapan dilaksanakannya Ramadan. Maka dikatakan kapan dilaksanakan Ramadan, wonten hadis Rasulullah SAW bersabda, berpuasalah kamu ketika kamu melihat hilal utawi anak bulan, dan beridul fitrilah kamu ketika kamu melihat hilal atau anak bulan. Nah,
pramila wonten ing mriki wonten perbedaan pendapat saking sederek-sederek bulan pangidaya menawi sederek-sederek kita wonten ing Muhammadiyah, pada Muhammadiyah maka dikatakan anak hilal punika nggih teman-teman kita, saudara-saudara kita menggunakan metode. Ingkang saya bedakan ing metode niki mawon. Sajenipun nggih sami. Menawi saudara-saudara kode Muhammadiyah menika ngagem falak, ngagem metode hisab. Menawi klientum nggih saged dipun lurusaken Pak Wakil. Menika pripun anak panah anak bulan punika utawi hilal punika saged dilihat dengan dihitung, cara dihitung. Dan insya Allah mungkin menawi saudara-saudara kita Muhammadiyah insya Allah sudah menetapkan tanggal 11 dari Senin menika saged sampun masuk 1 Ramadan mungkin. Menawi wonten saudara-saudara kita sanesipun Nahdlatul Ulama dan lain sebagainya dan pemerintah menika menggunakan anak bulan menika harus terlihat. Ketika kita dilihat kemarin insya Allah hari Senin menika sampun terlihat nanging belum ada 1 derajat. Lah saudara-saudara kita wonten pemerintah Nahdlatul Ulama terlihat tetapi harus lebih dari 3 derajat. Artinya saderengipun Muhammad sampun lihat boten ngantos 3 derajat sudah masuk Ramadan. Yang penting wis terlihat wis masuk. Tapi wonten metode sanes harus 3 derajat. Di atas 3 derajat baru terlihat. Pramila untuk mriki menika insyaallah mangke nurut pengumuman saking sidang isbat ngoten nggih. Menika boten dados masalah, boten dados perbedaan, menika saling menghormati, saling menghargai, menika sami-sami betul sedanten nggih. Monggo manute kula yakine bulan pangidaya boten ing pundi kita laksanaken. Boten sah eren-erenan, boten sah olo-oloan. Pramila sedanten menika bener. Sing salah sinten? Sing salah menika sing boten siam. Menika sing salah. Pramila monggo sing boten siam menika masalah jane sedherek. Menika monggo dipun ajak-ajak dados ngasane salat wonten ing Ramadan nggih. Mbok menawi sampun yakin bilih misalnya sesuk yakin aku poso, sesuk iki wis masuk 1 Ramadan. Ya wis besok sahur. Nek saderek besok iki dereng Ramadan ya wis puasanya yang keri nggih. Menawi yakine mantepe kula sing pundi? Menawi mantepe sing besok, kalau besok sudah yakin sudah masuk bulan Ramadan, ya udah mulai malam ini yakin niat sesuk poso, besok sahur nggih. Nah ini dereng poso nggih. Mungkin sahure ingkang keri. Menawi yakin ing pundi, berarti sesuk-esuk aku sahur. Karena sahur punika nggih dipun anjuraken dening Rasulullah SAW. Makan sahur punika ada keberkahan di dalam sahur, banyak keberkahan di dalam sahur. Maka menawi sampun yakin, maka injengipun dahar sahur. Setidak-tidaknya 1 teguk air. 1 teguk air kalian niat bilih iki poso, aku wis mulai poso Ramadan. Kemudian kapan waktu Ramadan puasa menika diawali dari terbit fajar. Terbit fajar menika terbitipun matahari saking timur menika ngantos tenggelamipun matahari barat. Maka ketika dari terbit fajar sampai terbenam matahari menika kita dipun larang makan, minum dan semua hal-hal yang akan membatalkan puasa. Juga dipun tahan. Kemudian di dalam ketika menjalankan puasa ini bukan untuk bermalas-malasan. Walaupun kita bekerja, ini kita tetap bekerja. Karena bekerja menika nggih sami kemawon amal ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Saking awal bila Allah ciptakan manusia menika kagem ibadah. Puasa ibadah, bekerja menika nggih ibadah, sarana amal. Maka ketika kita misalnya beribadah, bekerja, berdagang misalnya, maka kita ini ibadah. Maka ketika menimbang kita juga sesuai dengan takarannya, dengan jujur. Ketika kita mengatakan barang ini bagus, dikatakan bagus.
dan sebagainya. Ketika di sawah ini juga ke sawah, kemudian waktunya adzan juga ditinggal kita pergi ke masjid karena ibadah di situ ada ibadah yang lebih penting, maka tinggalkan sholat dulu. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, untuk sahur punika sunahipun dipun akhiraken. Kemudian menawi sampun mendekati berbuka puasa, punika dipun anjuraken didahulukan, disegerakan. Maka menika wonten naminipun takjil. Takjil punika napa? Takjil punika artinipun menyegerakan. Bukan makanan takjil kolak misalnya. Ini ku makanan artinya apa? Untuk menyegerakan akan berbuka puasa itu. Nanti kita hafalkan doa jika berbuka puasa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa la rizqa aqaltu rahmatika ya rahman rahimin. Wonten dhahabatu ma'u wa ta'alamu bahasa ajru insyaallah. Maka yang memakai doa yang dhahabatu ma'u enggak usah ngelek-ngelek ya. Membaca doa Allahumma lakasumtu oke, hadisnya kurang kuat. Sing Allahumma lakasumtu enggak usah ngelek-ngelek sing berdoa dhahabatu ma'u. Nika sedanten bener. Kemudian kita makan secukupnya dulu. Kemudian ketika mendekati sholat isya, kita sholat isya dan ketika di bulan Ramadan menika wonten naminipun dibuka sholat tarawih. Sholat malam, sholat tarawih. Dan wonten Ramadan menika wonten naminipun bulan Al-Qur'an, bulannya Al-Qur'an. Maka ketika Ramadan pripun menawi saged menawi dereng nggih mungkin ingkang dereng saged maos Al-Qur'an saged sareng-sareng nggih wonten masjid. Sampun wonten wadahipun nggih sareng-sareng belajar mengajar pun maos Al-Qur'an sareng-sareng. Lan menawi saged punika minimalipun saged katam setunggal juz selama satu kali selama 1 bulan Ramadan. Maka hakipun Al-Qur'an itu wonten kalih minimal dikatamkan 1 kali wonten ing bulan Ramadan lan 1 kali di bulan di luar Ramadan. Lan menika kita hubungan antara dengan Allah menika dipun perbanyak lan hubungan sesama manusia. Hablum minanasnya dipun wonten bulan Ramadan bagaimana kita ini memberi makan orang yang berbuka. Ketika kita memberi makan yang berbuka sama dengan kita ini mendapat pahala orang yang berpuasa tersebut tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa itu sendiri. Dan masih banyak sekali keutamaan Ramadan ingkang saged kita lampahi nggih wonten ing bulan Ramadan. Nggih menawi ngoten menika ingkang saged aturaken menawi nggih wonten acara sanesipun menawi mungkin wonten pitangletan, tapi usulan-usulan kaitanipun wonten program bulan Ramadan mungkin pitangletan kula sunambaaken monggo. Nggih kang saged katakan mangatan kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.